Where you guys from? Germany. Yeah. Hello, Germany. Servus, Ricky. You're welcome. Bye.
Hello. Hallo, kommt mal her. Lass uns gezeigt, wo wir uns finden. Wir landen im Internet. Hey, I take a picture, okay? Oh mein Gott, wir werden auf YouTube sein. Wir werden famous werden. Thank you. Do you post this? You're welcome. Will you post this? Yep. Maybe today or tomorrow. We are your biggest supporters. Yay! Yay! Germany! We love Germany! We love Germany! Munich! Woo! Good. Nice people from Germany. They please for me to be in my video. Look at that. I show my channel to them. So now they get more happy, they're gonna see it. Thank you.
Italiano? Yeah. Italiano? Italiano? Bueno, bueno. Che io sono italiano. Buono, buono. Viva l'Italia! Viva l'Italia, bella l'Italia! Italiani! Мексики барамыз ба? Да.
YouTube.
Como é que eles ficam lá em BH? BH, é. Os guardas
conversam, né, com as crianças. Ah, não, isso aí. Aí eles são proibidos de conversar, tá? São soldados, não somente polícia, são soldados do quartel. Deixa eu mostrar vocês um pouquinho aqui então. Não olhar, O garoto tá todo protegido. Até a menina também. Vão ali bater a foto lá do cavalo. Vocês são tudo brasileiro, é? Thank you. Sim. Ok, então esse aqui que não. Prazer, gente. Olha os brasileiros em Londres aí, ó. Olha os brasileiros perdidos aí em Londres. Garotada tem uma protegida da chuva. Porque Londres chove todo dia. Chove todo dia, toda hora. Todo dia e toda hora. Tem quatro estações num dia só, velho. Quer continuar a foto de vocês tudo junto lá, gente? Deixa eu tirar todo mundo junto lá, eu tiro pra vocês. As garotadas ali, as garotadas estão ali curtindo, na chuva de longe. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá.
Vamos lá, gente, tirar uma foto lá do cavalo, gente. Nosso estado do cavalo do rei. Não vai morder vocês, não. O que você está fazendo aí? Trabalhando. Ah, é? O que eu estou fazendo? Bora, bora. Estou torcendo para morder o cara que está. Eu achei que vai ter alguma troca agora? Já trocou. Já trocou? Nossa. Thank you.
Mamma mia, che mitra! Guarda che mitra che tiene dentro! Ma perché questa sta registrando? I'm trying to find out where this place is from. So many umbrellas in the cabin of people's face. Yeah. Ready? All right, let's go, let's go. Italy. Another group of Italy. Bella Italia, bella Italia. Viva gli italiani, viva gli italiani. Juve, merda. Bella Italia, che parte dell'Italia? Napoli. Napoli. Okay. The other part, oh shit. Okay, very good. I used to live in Milano.
Milano. Milano. Milano fire. Io, anche io sono italiano. È vero? Sì. Brasiliano e italiano. Grande, high five, buddy. Now I think I think you guys just recover my identity. I'm a boat. I got two nationalities, Brazilian and Italian. So that's why I'm talking Portuguese, Brazilian peoples and Italian peoples as well. I get Italian nationality by family and Brazilian by blood. So I can talk in Spanish too. Yeah, yesterday I saw a big group of Italians. The three colleges from North Italy. And today is another younger one. Not that big like the one yesterday I saw. As Brazilians, Brazilianas. Some Brazilian girls, a lot of Brazilian people here. Brazilian Italians. Yeah. Let's see the garden inside for next 2-3 minutes. Oi, brasileiras, tudo bom? Ah, oh, this is the... Oh, I know. This is my... The one I'm going to have family with. Broke his mind. No, beautiful mind, a little camera. Thank you.
How long did this take? I love to see people on my camera. You guys, when you want to go there, I can take a picture boat. I think we're good, thank you. Yeah? Do you want a picture together? Where are you from? The boat? I'm from England, she's from America. Oh, I see. Yes. Where are you from exactly? New Jersey. New Jersey. I used to live in Boston. Oh yeah? Yeah. It's bad traffic up there. Yeah, I have some piece of a meal there. Yeah. She's angry, she sees. They working, they working. No, spend the time like that. Have a yeah, great day. Take another nice. Yeah, this is one of the best.